จตารโธมีวัฏฐันติอายุวันโนสุขังปะลันติ ពុទ្ធពរទាំងឡាយបួនប្រការសារៈគឺអាយុសូមឲ្យអាដាមលោកជំទាវអស់លោកលោកស្រីព្រមទាំងពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ឲ្យមានប្រជញ្ញវសាអាយុយឺនយូរពីវណ្ណៈសូមឲ្យមានពរសម្បល់កាយ៣សុខៈសូមឲ្យសុខកាយសប្បាយចិត្តបួនពលៈសូមឲ្យមានកម្លាំងកាយកម្លាំងសទ្ធាវឌ្ឍន្តោចូលចម្រុងចម្រើនកើនកើតមានដល់អាដាមលោកជំទាវអស់លោកលោកស្រីដែលជាត្រូវជាបុត្រធីតាប្រសាបង្កើតរបស់យោគមហាឧបាសិកាយីឆេង នៅក្នុងឱកាសនេះឲ្យបានសពការសពពេលវេលាកំបីក្លៀងក្លៀតឡើយបាត់ក្នុងឱកាសនេះញោមមហាឧបាសិកាយីឆេងព្រមទាំងអាយដាមលោកជំទាវលោកលោកស្រីដែលត្រូវជាបុត្រធីតាប្រសាបង្កើតប្រុសស្រីរួមជាមួយនឹងអាយដាមនាយឧត្តមសនីកតិបណ្ឌិតហ៊ីប៊ុនហៀន នឹងលោកជំទាវប៉ែនចន្ទនីដែលត្រូវជាក្មួយលោកមានសមានតុកតុកដ៏ក្រៀមក្រំក្នុងឱកាសនេះបានបាត់បង់នៅស្វាមីលោកឪពុកលោកឪពុកមីពលគឺមហាបាសៈនៅនាងនៅក្នុងឱកាសថ្ងៃនេះអាយដាមលោកជំទាវបុត្រធីតាប្រសាបង្កើតទាំងអស់ លោកមានប្រសាទតមនោសេចេតនាជ្រះថ្លាក៏បានប្រព្រឹត្តនឹងកម្មវិធីបុណ្យរៀងរហូតមកដល់ថ្ងៃនេះក៏បានដើមនឹងធ្វើបុណ្យតេខេណានុពទានគម្រប់ 7 ថ្ងៃដើម្បីឧទ្ទិសមហាកុសលនេះជូនទៅដល់លោកមហាបាសៈ នៅនាងដែលបានធ្វើការកិរិយាទៅកាន់លោកខាងមុខហើយតាំងពីថ្ងៃប្រហោះ7កើតខែប្រគុណឆ្នាំជូនតោសៈពុទ្ធសករាជ2564ប្រវស្សាត្រូវនៅថ្ងៃទី15ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2021ក្នុងជន្មវស្សា81ដោយជារៀងពីត កាលពីវេលាម៉ោង8:33នាទីយប់ក្នុងឱកាសថ្ងៃនេះដែរញោមមហាបាសិកាយីឆេងព្រមទាំងអាយដាមលោកជំទាវលោកលោកស្រីទាំងអស់ដែលត្រូវជាបុត្រធីតាប្រសាបង្កើតលោកបានបញ្ចេញនៅគុណោបការៈគុណបានគោរពធ្វើនៅបុណ្យតេខេណានុពទានក្នុងឱកាសនេះ ដូច្នេះក្នុងឱកាសនេះបានរតនានិមន្តព្រះសង្ឃចំនួន5ព្រះអង្គតាមបីធ្វើការចម្រើនព្រះបរិត្តសូត្រដែលយើងហៅថាសូត្រមន្តបំពីការសូត្រមន្តចប់សពគ្រប់ទៅមិនតន់អស់ទឹកចិត្តក្នុងហឫទ័យត្បិតមានសទ្ធាជាដើមទុនក៏បានរតនីអង្គអាត្មាភាពឲ្យជាអ្នកថ្លាថ្លៃសម្ដែងធម៌ទេសនាក្នុងឱកាសនេះផងដែរ ហើយក្នុងឱកាសនេះអង្គអាត្មាភាពកំប្រងទទួលភារៈភ្នាក់ងារជាអ្នកសម្ដែងនៅធរទេសនាក្នុងឱកាសនេះអាត្មាភាពមុននឹងសម្ដែងនៅធរទេសនាក្នុងឱកាសនេះក្រៃលោជាការសម្ដែងទៅវាខ្វះបាទពុំស្អាតសេចក្តីបាលីភាសាអក្ខរាវិរុទ្ធឬក៏និគមវចនៈពាក្យត្រង់កន្លែងណានិមួយ ក៏សូមញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទឯអាដាមលោកជំទាវអស់លោកលោកស្រីព្រមទាំងពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់រូបទាំងអស់មេត្តាខន្តីអភ័យទោសដល់អង្គអាត្មាភាពនឹងបានសម្ដែងទៅតាមការគួរសូមចម្រើនពរនឹងជូនពរមុននឹងសម្ដែងធម៌ទេសនា អ្នកកាន់នៅលទ្ធិព្រះពុទ្ធសាសនាតែងតែកំណត់ដឹងនៅអាយុកាលនៃព្រះពុទ្ធសាសនាអតកន្តកន្លងទៅបាន 2000
ปราโมยหกสิบใบประวัติศาสตร์ไข่กันลองบานดับไข่ทั้งไงกันลองบานมาพีปรามทั้งไงปัจจุบันนาคาเลนิโกโจมอกขนมชนำจูโตสะขนมกิมหะระดับดับปีการขนาดไข่ผกุล ថ្ងៃអង្គារថ្ងៃខែឆ្នាំនេះលោកកំណត់ទុកជាពេលបច្ចុប្បន្នកាលអាណាគតកាលនសពីពាន់បួនរយសាមសិបមួយប្រវស្សាខែនសមួយខែថ្ងៃនសបីថ្ងៃបូករួមសរីកាទាំងបីបញ្ចូលគ្នាអតីតកាលបច្ចុប្បន្នកាលអនាគតកាលជួបគ្រប់សន្ធាប្រាំពាន់ប្រវស្សាដោយបរិបូរណ៍ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ รัตนัตยังนเมมิหังขยมปกนาสมเลขัตธาตัมปีนมัสการจมพุกปิจุมไปในประตรัยรอดบานตอดปุตตรอดมวยประทอมรอดมวยประซองรอดมวยได้จิสรณะเอกได้จิวัตถุดักเซมตอดประสาสมาดอยจิวัตในขยมปกนา ปนามเกียธาริเกียธาสำราบถวายบังคมปนัยนัตเถตาสันนมัตถยอบก่อปนตายทรงเตรียมตียกในเสรีสุสใดจีมังกลบลสกมหาปสาโจกาโจกาจิมรานเมียนดอลอายตามโลกจิมเตียวอโลกโลกใสปุตตะบริษัทเงียดโยมกรุบเนียตังอ ออกมาสอบกาสอบไปเวลีมียังวิ่งเตี้ยกระสอบเอาสตรึงต่างลายได้บ่งรองนังการเกิดเมียนมันตอนเกิดเมียนเตกระสอบเอาบ่วิ่งเชี่ยใจง่ายจับตังไปไปนี่ต่อเติมกับไปเคลียงเคลียดลายตาเดินนั่นตารังทำมังเตใส่สามีดอกไตอัมพีบอดมาสการในเติม โหสาธุโอสาธุสัพพะรัตังไลบนขนมอกกะนี่โยมเยียสาธุสัพพะรัตังไลอาดามโลกจุติโลกโลกใสตังอ้อโลกปานดังชิบะจุติเรียบขนมหะระไตหอยทัพปิธีบนแต่กันนานุปเตียนหรือหายยื้อหายทับบนกรมรบปรำปีไงจังเตบนขนมอกกะนี่ บนกรมรบคู่ปรำปีไงระบอบอกบาสักเนินเนียงกอดปานเพื่อการเกริยาและโลกนี้แต่การโลกขมุกไฮโดยฉะนั้นนองหอกกะนี่อังอัตมาเพียบหนึ่งเลือกโยกในปทอมอกสำใดไฮมันเลือกโยกทอยนาเซงดตัยกลายองปีกองไก่กามหากุศล ได้ไอ้ดอมลงจิมเตียวอ้อโลกโลกใสต่ำอ้อได้โลกกลมปงตายปรารุกเพื่อขนมอกกะนิเตโดยฉะนั้นดำใบเอาสักมาต่อหนึ่งขนมกรรมวิธีปนนี้องอัตมาเพียบหนึ่งเลือกยกท่อปียางดำใบหมกสมใจใจจูนซาถูกสับวรจังไรไอ้ดอมลงจิมเตียวอ้อโลกโลกใสต่ำอ้อ ดับใบบานเจียกระเตะตัดทางโลกกระเตะสำรับตรีวิจารณาโพสาทวโออาสาทุสัมปรัตังไลบทิตาประสาบังการประสัยต่างอ้อประสันไปยืมจอมตอบสนองสองกุลตะกอนแต่งโลกแนดมีนกุลในรูปกระได โลกแนดมีนกุลโลกบานแหลกโลกในตะการโลกขังมกไดเป็นเจ้าพบมาลุกโลกปองตรงตาสมใจท่าเอาในเรียกจนนุตรปฏิบัติหรือก็ปฏิบัติในทอปีสาธุสัพพะรังไลปฏิบัติหรือก็ปฏิบัติเอาในทอปีนุทอไอเอาโลกสาธุสัพพะรังไลทอปีนี้
miền chạy khăn hạ ra tay mì bất thị đa của sang của các bảo sợi vì lô thọ bí nâng là cứ miền được khăn hạ ra tay bất thị đa của sang của các bảo sợi vì thọ bí dạng thọ bí dạng lô sợi khá lá xa từ sang bảo chẳng lại ai đông lô chiếm tiêu cú chiếm thà thọ bí nô cứ tìm mũi hai tháng lô kể nhé ô bật thàm nẹ thọ nâng tìm mùi tìm bì thòm mẹ ốc bật thang nẹ thò để tìm mùi để lô bao chú mô thà lô kể yên ốc bật thang nẹ cứ miên đây thật thò rứt có ca tùm nốc bồng rong miệt ta bay ta tật tam quầy lô nít thò tìm mùi thò tìm bì xa tù sát bà rạc chẳng lái thòm mẹ ốc bật thang nẹ miền này là con prop con say tới tụm nốt bồng rong miệt đa bày đa ta đói tám lời thọ đôi chân này dự ai xa nà mát thập lời lộ mũi lời thọ mũi chỉ thọ rồi bót bót thịt đá và xa một cái đồ say đầy chân tọp xa nông xong con miệt đa bày đa tới bát để bát ư có prop để bát ứ có trâu miên thọ bì dạng nị tớ chmô thá tọc non xong cún nơi lô nét đồng miền cún ai đọc lô chùm tiêu ông lô lô xây bút tập bò rời sát đằng lại ti mùi phát trị bạc ứ có tùm nốt bồng rống từ tám lời lô dạng mấy lời lô nây xa tù xa bò đằng lại phụng men lâu lâu khóc đào phụng men lâu lâu đào từ quán vô chính tông rước khơi lâu đào lâu có nhưng mà hình đào tạm lâu và tệ lâu lâu thì cứ lâu bạch cho con này xa tù xa bò thằng lái cứ lâu bạch cho con này nhưng áo chmô thật lâu lâu đi bất thị đa bà xa bằng cao bà xây lúc trở miên thọ bàn giờ tất cả na bất thị ta pro sợi tầm ơ miệt thọ bằng vàng ni đại tì mũi lục âu một thạc phe ở năng xa thủ sát bờ rạch chàng lai cứ chỉ châm bay bay thay ra xa chỉ châm đòi bay đòi tất đòi nông đòi chừng nay đòi chay và đẹp tiên đòi cái liên là phê sự dẹp tiên tầng ơ ni âu một thạc phe ở năng cứ chỉnh chậm nít thò tìm mùi nít cứ thò chỉnh chậm tìm bí xa tổ sát bà rạch chàng lại cách chắc các ả năng cứ bót thị ta có xa bằng cách bỏ sấy trời chui cách ca nghe cứ miền là chui phơ ca nghe xa thuân rứ có ca nghe tật ta mà quay đạch luôn ai phơ bán chui xùm luôn miền ta bày ta nhất thọ tìm bì thọ tìm bây cầu lẹ hoàng sáng tập bài xà mị ừ hầu dân hầu thật ca bằng to cuốn phong vong tập câu bằng to cuốn phong vong tập câu giang mấy xa tổ sát bà ràng đang lai bằng to cuốn phong vong tập câu ní cứ sầm tay tập ca rạc xa kê chmô cứ ca rạc xa nâng cun nâng thọ ừ rạc xa nâng đầm lấy đi cua xa cứ tới đã xa nơi quân đập thò nơi sẽ đây là o nơi ẩm bơ là o là quan miền ta bị ta lông ban ta cái ban lông ban tu miên biên bằng tay thì phu bọn thì ta pro sợi thì cái hai là top nón xong quân hai là top mũi top khóc mũi top trời top khó nhằn mấy top khó thật tại cả na đầy quân đất non mà dương vô lo dương bay mình vô lo còn đất non mà dương cửa miền ta bay ta từng cô riêng cho bong đất non của rốt chạm tung nẹp đợt tấy con rò sấy mà từng phố từng tám đài ở phúc từng ta miền ta vì ta lô ban pro thị ban nấng lô ban bằng hạt bằng riêng lô ban này non nấng xuân hát tọt khỏi tất cả nào tọt tới cứ phố từng tám đồng bồ miền con đi khăn ông ông càng đi nhô mà hà ba sẽ ca đi chê còn nơi miền của chôn là miền dụ nơi lai
chẳng con pro con say con thì ta pro say ai đam lâu chừng tí mình còn họ ca qua thì bạn thì nơi tiên chẳng nơi của ma miệt ta nơi mùi tiên nơi bệnh miệt ta mùi tiên chẳng trời qua thì bạn ở nơi xong cả hạt thò nơi xong và tiên nó từ qua thì bạn tam lời lúc một lời thò nâng nít cái chung một tháng qua thì bạn hai thầy dưới qua thì bạn trời tiên buôn tiên dân dân là hai bà đây quay trần năng miền lấy thật dương nè bọn thị ta pro sấy trời vô chất tốc đắc bầm ra miền ta bày đà đôi mình kết ứ co sầm lân rồng quay trong ban to sầm bắt đồ bỏ còn miền lấy thật chỉ trong con đam bay ấy thật đam bay mơ thật rõ sầm bắt khơi nhì co khơi con nó miên trọt sầm bát chở nó thân chăm con đó từ con học vì con tới con miên vô từ na ruồi đầy đọc hạt đầy lô đọc lô chân tới lui pi mơ là la đọc mơ là la nơi con chân chăm con đó mà từ bà nè chân bé luôn mà thôi dương chân nằm bình chân tê ở dưới chỉ chấm một con đòi côn côn nhang mấy tháp mà đại hiệp phúc chỉ nè miền cồn chấm bớt thì ta pro sấy tu này tí chân ta chỉ chồng còn tu bay con trai thôi mình trai nói chỉ đưa vào bọt còn nâng mình già hỡi dân vô bớt ta bo để san nhô chặt chán bởi dòng mây dòng má từ trai cả hơi và đấy cũng trai họ về để trai họ về bố nhô đấy o dòng mây lấy đầy miền sở này đầy miền sở kia lùi gì chẳng tới so bài giá vô chạy rồi cô chạy ôm hỏi một kia quyết định ngô ôm lùi nè bây giờ thì chạy ôm ấy quê để tư vĩnh bây giờ kê chào chẳng tự chạy tốc luôn này khá lắm tốc xùm ra vô con vô tiên tốc xùm ra luôn chạy quê để chứ miền ấy lên phải chạy ở bờ yên vô miền sầm nang miền hạt non lô chỉ tiêu bớt chỉ ta pro sấy tới miền úc bớt thon con tro hãy đôi khi nó bỏ cạn đi để vô miền cột tờ bo để sát để vô mà ha ô ba sợ nơi niêm vô mà ha ba sẽ cai di chén bớt chỉ miền thon sầm nang khăn khăn nè bớt chỉ miền cột tờ thò bớt chỉ miền việt nam đầu thông thấy nè đầu nhiên ca ông của thom còn tro phi sơn nam ai ở đón nay ở đón sơn nay cái tây bật đất hi quân hiến đường lâu chuyển tiêu bàn chân lý để tới chỉ mui còn ông của thom luôn chỉ mui con thủy nai nhôm và cao tầng ấp sa hạt ca lý của thua con năng tăng thì ngày còn so lỗ đo một pi ngày đi chẳng quân chỉ miên sơn nam thông thấy nè nhôm bộ vật chỉ miền bôn sầm nang ho pre sầm nang đó là o lý chỉ quân là tho là bọ nhô mà bà sợ nơi niên nâng nhô mà bà sĩ ca di chế nâng chân tế tho ti pram tiết kể na nông vật tiền nặng lời lô ti pram sầm tay lơ quê đại quát lẹ lô ni tử căn lô khẳng mốc bọn thị ta pro say tầng ốc tới đất nòm thiết thuộc bốt cái cần áp được vật tiền từ tam thôn thiên đức có từ tam chùm nôn chất là bỏ dưỡng ai thuộc bàn thua nó không lưu tối từ tam bỏ vấy để dưỡng ai thuộc bàn dẫn đi cách trị bàm đôi thân nông ngọc cạn này ai ở đón lô chùm tiêu lô lô say tầng ốc đại tiên tới chỉ bất thị ta và xa của các pro sấy chạy pro chạy sấy tập ạ lô miền sang cả hạng thò nâng bất chỉ trầm tới này lô bàn vô nông ở cả ni bất chỉ trầm tới tập tam bất tổ ô bất thật đầy ca rồi bỏ bè xa mà xàm bất bỏ ấm trùng tác xâm đại hời ni thò chẳng bàn dạng ni bất thị ta và xa của các pro sấy lô ban thơ tự tam thọ pram giang ni dựng ao chùa thá ban pro tị ban tự tam lời lô đời bất bằng quạt mẹ ni thọ tị pram ni ao chùa thá pro tị ban tự tam lời lô
Mùi tiết phát tế bắt tử tăng lời thọ. Cá phát tế bắt tử tăng lời thọ này Phát xa mà xa phút của ông trong tác xâm tay thầm miên buồn giảng. Xa thủ xa bỏ chẳng lại miên buồn giảng không giảng mình. Tiên mùi nhìn ao chứ một tháng sẽ thiê sang và tì bất thì ta bỏ xây tầng ọc trở đập non con ở con miên sẽ thiê lại bởi con bằng toàn miên sẽ thiê tới trời nhàng con ở miên sẽ thiê lại sẽ thiê giang mách prai tất cả chưa lỡ ấy chưa lỡ quân của phút quân của thò quân của sông chưa giang mách thì chưa vô bốn bàn bồn vô sạch đầy lõ bàn sạch đầy lõ. Nít một tháng sẽ thiết sang bật tiền. Tiên bi xây lẽ sang bật tiền. Bọn thị ta bảo xây tầng ơ. Trời đất non nở miền ta bệnh đà. Ôi đo nở sờ. Ôi lẽ xa nở sờ. Tụ sờ pram nở sờ bổng bầy. Cứ ôi con lẽ xa nở sờ. Miền banh chả sờ rứt có ác thẳng sờ. Từ tam cổng lăng ư có từ tam chất để con ai nhờ đẹp xa nơ thô nơ sơ nà mùi bán cứ con bạn để bắt nơ thỏ nụ vì vậy ư uống thá tốc bê và lia ở con ban đẹp xa sơ mình tốc bê và lia ở con mơ côn chả ơn bê mơ cháu chả ơn bê chẳng con có ọt miền bê và lia tới sơ mà tiền sơ từ quát từ qua mình kê đây nghĩ chấm nói chì bì chấm nói chì bay chắc kẹt san và tì. Cứ bất thị ta bỏ xây tầng ọc. Lô trời đất nằm con ở miền ca lẹ rồi bỏ tư chỉ tiền. Miền này thật bỏ con một toàn miền ca lẹ bóng tê. Bất thị ta tầng ọc trời đất nằm con ở con chết vừa tiền. Chết đặt tiền cho bố mô như cho thoai tiền đó bị khóc. Xong ông xa mà này. Để lúc này môn cô cho bắt đặt bát. Cả đã đặt bài mình về sân tay mình cua mà luôn mà sẽ lắp tất mà đã lao phải tới chỉ tiền. Nâng có nhóm miền ca Pratna. Thả nà cốt thể chiến năng sâu ở miền bành nhà rứt miền trọc thôn thiên rứt có miền hốt quả to ấy tam giang ná. Ở vui chạc tộc ấy dịch đầy giang ná và đốt chỉ ca Pratna. Chẳng thơ bón trâu tay Pratna. Ní chấm nói chạc kẹt sang bật tiền. Chúng nói tìm bốn ra tù sắp vào chẳng lại. Lời thoa tìm bốn ở chúng ta bánh nha sang bật tiền. Bánh nha sang bật tiền đi. Sa tù sắp vào chẳng lại. Cứ trong miền đây sẽ ở đây thà. Miền ta bình đá lô một toàn miền bánh nha. Một toàn ban chạy. Chăm nơi thoa a sắp khá với đấy. Còn một toàn ban. Miền bánh nha chẳng cứ tốc bê và lê ở con ban sạp thổ. Cứ đất nòm con ở miền bê và lia sạp thoa. Chấm nay bê và lia ở con ban. Cô xong smart phê và lia chấm ban ca sạp thoa. Nâng xót cục đồng ớt ở một tháng ca ban để mắt được tám lấy. Lấy thoa. Sa thủ sát bỏ tàng lại. Lấy lộp miền bám. Lấy thoa miền bún xa rốc. Hào tháp bàm bùn. Bàm bùn giang đi. Chỉ quân là thó rồi bớt. Bớt thì ta bỏ xảy trời miễn chẳng quốc. Lô nét đồng miền quân. Chẳng tế xa thủ sắc bỏ chẳng lại. Bình chết mộng của phần này. Là môn xong cú. Nâng nhiệt nhôm. Ai đọc lô chung tiêu. Ở lô lô xảy tầng ơn. Bàn sạp chô triệp cho bác. Vô nâng bằng sạc chạc khổ. Ô cử hạ rạp tay. Nâng hài hãy bị giang tiết. Trong bệnh chế ông phí chạy khả năng lúc bật tiên mình tích xa tù sắp vào chẳng lái. Nét phơ chạy khả năng lúc bật tiên trớ bộ con đôi ông bầy. Thì mùi ác tà nào nó mô tà nên nét. Nét phơ trớ trầy ọ chú quốc bôn của sở. Tì bì. Tiên dị ca ở tư xe nét. Nhìn đây thật tiên dụ tiên dị ca nét phơ trớ thơ ngọt chìm ô. Chịp ôi dặn mấy nhốm. Chịp ôi nó cứ ở tư. Pê đàn bọc kê tình hạt và xong lông chạc bằng sô đài chlóm nhôm tới thường mất chịp ôi. Chịp ôi nó cứ ở tư ở chom chứ mô hình chẳng ạ.
đôi nhôm mà ba sẽ cài chắn chỉ phải nhớ tương chung xoa mây một ấy hai mỏ một là tôi dục bọn của xoa hai men thấm xoa mây thế miệt đà mây đà chỉ đôi chỉ ta mà con xoa bắt bằng chỉ quân tư hỏi nó có ai một là tôi bàn này nghĩ ông tì bì ông tì bấy và con đôi và đệ kia hạ cát miền và xong miền dê ta quất tập bò để sát tập bò nẹt miền sớm nắng chía bộ cố tập tuôn là tiền nhiều ai thừa bàn chẳng một thò tê sơn à không nông cả đi sầm đai phần năng thầy cho và son là mon thầy cho ta hơi bộ mình bàn về ngày tiền tê nhiều bộ ca sầm đai nắng bẹt má mình xuống đôi sầm đai hoặc bẹt má nhiều đó thì dê tới nâng hai mặt chân cho nó nơi tận năng chấm cho phần năng để cho một lần phải cho thọ tê sanh cơ sở của mạng của môn phục đồng hạ của sol đại cao là ông pi thọ mà tiên là bị sẽ tiên đại ai đom luôn chuyển tiêu hoặc luôn luôn xây tầng o luôn bàn vừa khăn ông ở cả ni cơ sở của mạng của môn phục đồng hạ của sol đi chú nó cứ chú nó đo đu nhiên là khăn bỏ mà ba sợ nơi niên đại ban thưa ca kê ri ya tư can lô khẩm mục cơ sông ở đua một nhiên đặc khăn là bỏ mà bà sợ nơi niêm sông mộc ở đây sạch tham là tì gần lại kê hạt tham này đang bay rong trăm cơ tuôn nơi hạt tham mà nói nhập hò ba mầm ban đăng nằm năng này tê của sông tê viê con qua nơi về đi dông tê và đa thật thai là xa tự trăm của bay tê và đa thật thai là xa tự trăm buôn cư của ban thẹt tờ rơn ban vô rô hạc cạc vô rô bạc hạc vô vê rạc vi sơ vôn mà hà rê tầm quân bà ông xông bà ông bòm nông nâng khăn ông ạc cạc đây chạy chun đọc đua vô nhiên là khăn rạp bò mà hà bà sọ nơi niêng xông mô tà tu dục nâng ạc thạc mà nông nhập hòn tiêu đông phê yê bò mô bất thị đa bà xa bà ca bà sầy đàn bàn bà rục vô nâng khăn ông ạc cạc ngay nít nâng ngay sai bà bà nà tu hai nghiệp phê oi phô sọp xa đà ca đông phê yê bò mô tăng ạc đông lục chung tiêu ạc lục lục sầy tầng ạc trời chỉ bất thị đa và xa bằng cao khăn ông ạc cạc nê sâu mẹ bàn sọc khăn bà rong ạc sọc khá nê riêng bà chạc tộc tộc cổ thân nạc phê dọn đà rai xê xê cùng bây liền liền lai mà giang nguyên tiên đòi hôm nay nhị ca sạp thoa tê xa nà khăn ông ạc cạc nê cà sôn phục chun po đò ai ạc đòm lục chùm tiêu ạc lô lục sầy út tà bò rì sát tầng ọ cơ sông ngồi chung bà tẹt nâng phút thẹt và rẹt phô phun một ca ai dụ văn nạc sông khạc và lẹt sông bát bay sông bát nụ sông bát tê và ta sông bát ọt cha cư bạc nạc viên hẹt đom lô chừng tiêu ọt lô lộc sầy tầm ọt bốn chăng phút tập bò để sắt nhiệt dung tầm ọt và thà nơi phô na sông bát na sông bàn sông rạch đô xích đầy vùng non vòng và thà nạc bây liền liệt lai ê văn